Datang lagi kau? Iya. Belum laki? Iya, Yai, belum. Oh, iya, iya. Mano aku, Yai Dukun? Amalan-amalan lah sudah galo? Lah sudah galo, Yai Dukun. Tujuh warno, bukan lagi tujuh warno kembang ini, lah sembilan warno. Iya, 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 iya. Tuh, masih jugo aku ni, nak, dewekan mak ini. Iya, tahun, iya, iya. 2015. Belum laki jugo? Belum lagi, mak mano, Yai Dukun, dah tolong nian aku. Jingok, aku jingok dulu, ya. Coba, jingok ke aku ni, nah, rai aku ni apo, mak mano? Iya, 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 iya. Sebenarnya banyak yang ngantri kau ni. Ayo, bener ya, Dukun. Ah, coba jingok lagi. Ah, ado, ado, ado. Ado, eh? Ya, aku ni lah wong ni. Hah? Ya, Dukun ni lah. Iya. Ya. Balik bandar, balik tu. Rupanya Yai berapa kali ni, Yai, nak sini aku. Ya, sengaja ni. Aku jauh-jauh ke tu supaya pacak jadi dengan aku. Iya. Daripada kau nyari jauh-jauh. Iya, iya, bener. Ah, mano? Aku. Pikirlah dulu kau tu. Iya, jadilah, Pak. Ini duduk ke bawah bantal tadi, duduk. Bawah bantal? Iya. Bantal aku. Iya, tapi bantal wong, iya, lolo pulo ini. Kalau bantal lanang itu. Iya, iya, nah. Ini duduk ke di hatimu. Iya. Ya. Benar. Sudah tu lah. Iya. Iya. Ah. Ya. Ya, iya, iya. Mi. Oi, Deh. Ya. Apo dio lah? Mami lihat HP aku dak tadi? Kemano? Lah, kemano? Kau yang mawaknyo. Dak katek, Mi. Tadi kan masih kupegang HP. Lah, dicari galo apo? Sudah. Waktu itu ado siapo? Kawan kau yang hilang HP itu yang kato jadi dukun ini, ingat dak kau? Oh, iya, iya, iya. Nah, telepon be dio, kito dukun ke be. Ah, memang masih percaya dengan dukun zaman mak ini, mak ke toko bae beli HP baru. Bukan soal beli HP baru, ku beli ke tigo empat ikok pacak. Kenangannyo itu, foto-foto aku banyak di situ. Ye, foto mana itu, ye? Kapan ya tempat dukun itu? Ya sudah, sekarang be lah, kagek lah, nambah lamo nambah hilang HP itu. Cepet lah, Mi, ya. Telepon, nah, pakai telepon itu, be. Apa? Telepon. Jadi jangan. Ya, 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 sudah. Nah, kapan kamu datang? Lah, dari tadi cogok sini. Oh, dak tejingok. Oh, iya, iya. Siapa namanya? CKK. CK. Iya. Oh, kalau yang ini? Oh, secantik namanya. Mawar berduri. Apa maksud dan tujuan kamu datang ke sini? HP aku ni kemarin tu hilang. Kapan? Kemarin sore, cuma tolong carikan. Ya ile, ya ulu, siapo salah mati dulu? Ya ile, ya ulu, siapo jahat mati dulu? Ya ile, ya ulu, siapo buntu mati dulu? Ani? Ani hilang. Ada kan ada aku mati dulu. Warna apa handphone? Putih. Putih. Lah jauh handphone. Dan pagi tadi masih di sini. Siang tadi ada di Sungai Rebo. Ini raso kucaknyo handphone lah di Mariana sano. Ya. Beli baru bae, udah ya. Bukan soal handphone itu, secara handphone itu. Tunggu eh, ado di sini. Aku maco mantra dulu. Oh, ada mantranya laju ke sini. Mano kacamato aku, eh? Macam-macam. Aku dah awas lagi, aku dah asat. Ah, dah tuo ni, mato ni dah awas. Dah punya kacamato dulu, eh. Kamu tunggu lah sini. Iya, iya, iya. Amun handphone aku berbunyi, angkat ke bae. Iya, iya. Eh, aku nyari kacamato dulu. Ini dapat yang bukan aku. Eh, kacamato tu. Ai, mano kacamato tu? Nah, ini di sini dak katik. Di sini dak katik. Sudah lamo pulo, mano? Ah, dak betemu nian kacamato itu. Nah, lah tidur. Eh, bangun, bangun. Oi, bangun. Aduh. Nah, jadi mano, Yai? Ketemu kacamato? Dak ketemu. Hah? Dak ketemu. Ya, saman lah sejam kami ketemu, Yai. Jadi dak ketemu. Ya, dak ketemu. Sudahlah, Mawar, dukun ini nyari kacamato lagi dak ketemu, apalagi nak Dukun apo?